sevgili izleyenlerimiz, İncigül'de Gazete Manşeti başlıyor. Bu haftaki konuğumuz Gain Global, Türkiye İcra Kurulu üyesi, Adana Lider Direktörü Sina Yağmur. Öncelikle hoş geldiniz. Sina Yağmur'la Gain Global'i konuşacağız. Gain Global nedir? Bunun üzerine bir sohbetimiz olacak. Hemen sizi tanıyabilir miyiz? Hoş bulduk bu arada. Adanalıyım. 34 yaşındayım. Normalde aslında ticaretle uğraşıyorum. Bir Adana'da kuaför ve güzellik sektöründe hizmet veren bir firmanın sahibiyim. Seyit Yağmur Kuaför işletmeleri belki hanımefendiler de bilirler. Bunun dışında bir sivil toplum kariyerim var. Derneklerde başkanlıklarına, yönetim kurulu üyeliklerim var. Gain Global'da benim yaklaşık 1,5 yıl evvel başladığım bir iş değil, profesyonel bir iş. Ve bu bağlamda da profesyonel anlamda çalışıyoruz ekibimle beraber. Franchise olarak da düşünebilirsiniz. İstanbul merkezli bir firma. Adana'daki oluşumun lider direktörü unvanıyla koordinasyonunu sağlıyorum. Evet. Bu şekilde tamamlayabiliriz. Gain Global nedir ve Türkiye'de, Adana'da ve siz bu harekete nasıl katıldınız? Gain Global daha önce de sizinle böyle paylaşımlarımız olmuştu. Aslında girişim hareketi adıyla başlayan bir oluşumdu. Yaklaşık 2 yıl evvel, 2,5 yıl evvel yine sivil toplumdan benim tanıdığım İsmail Haznedar Bey'in sivil toplum kariyerinden sonra kendisinin oluşturduğu ömürlük bir proje diyebiliriz bunu. Sivil toplumlar biliyorsunuz daha çok gönüllülük esasına dayalı ama bu profesyonel bir iş. Bunu özellikle vurguluyoruz çünkü biz sivil toplumda da çok sık yer aldığımız için insanlar bu da mı bir dernek ya da bu bir sivil toplum kuruluşu mu diye bakıyorlar. Değil. Girişimcileri geliştirmek üzerine kurulmuş İstanbul merkezli bir firma Gain Global. Girişim Hareketi adıyla başladı. Tabii Girişim Hareketi adıyla 2 sene faaliyetlerini sürdürdükten sonra da uluslararası vizyonuna binaen Gain Global ismiyle şu anda yoluna devam ediyor. Bu yıl Gain Global ismiyle şirket oldu zaten. İnşallah uluslararası tarafa da çıktığımız zaman o zaten Global oradan geliyor. İnşallah o hedeflerimizi de gerçekleştirmiş olacağız. Evet. Gain Global hareketinin girişimlerin değer üretmesini kolaylaştıracak işbirliği ortamları geliştirmek misyonu çerçevesinde somut olarak neler yapılıyor? İşte amacımız, temel amacımız, daha doğrusu mikro bir hedefimiz var burada, iş dünyası ve girişimcilik. Dolayısıyla burada iş dünyasındaki o işbirliklerini Gain Global olarak yapıyoruz. Örnek verecek olursak, işte biz zaten sürekli aktif bir yapıyız. Hemen hemen her ay çok etkinliğimiz oluyor. Bu etkinliklerimizi yapacak birçok mekanlarla paylaşırız Adana'da. Bu bir işbirliğidir. Onun dışında girişimcilikle ilgilenen derneklerle, Girişimcilik Ekosistemi Derneği gibi derneklerle sürekli irtibat halindeyiz, işbirliği içerisindeyiz. Tabii işte Adana Ticaret Odası, Sanayi Odası gibi kuruluşlarla da sürekli irtibat halindeyiz. Bu işbirliğini yapıyoruz. Temel amacımız girişimcileri geliştirmek ve girişimcilerin de bundan sonraki hayatlarında bu işbirlikleriyle beraber entegre bir şekilde yollarına devam etmelerini sağlıyoruz. Aslında herkesin birbirine birçok şey kattığı bir ortamdayız. 1,5 yıldan beri de Adana'da ciddi anlamda ses de getirdik. İnsanlar artık Gain Global'ın varlığından haberdarlar. Dolayısıyla bu da bizi mutlu ediyor tabii ki. İlk çıkış noktamızda zaten 2020'de işte 20 ülkede sloganıyla başlayan vizyonumuzu ilk çıkış noktamızda koymuştuk zaten. Kurucumuz ve tabii ülke direktörü İsmail Bey'in de vizyonudur, bu bizlere yansıttı. Şu anda zaten yaklaşık 15 şehirde Gain Global var Türkiye'de. Önemli bir rakam. Demek ki insanlar böyle bir şeyin var olmasına ihtiyaç duyuyorlar. Her şehirde benim burada olduğum gibi lider direktörler var 15 şehirde ve ekipleri var. Dolayısıyla en başta bu Gain Global'ın yaptıklarını, Gain Global'ın içeriğini insanlarla daha çok paylaşarak işte basın, sosyal medya gibi bir takım araçlarla bunları daha çok duyurarak ve tabii ortaya da somut başarılar koyarak zaten insanların ihtiyaç duyan yerlerin daha çok ilgisini çekiyoruz. Artık biz
herhangi bir talepte bulunmadan bir şehir için oralardan bize talep geliyor. Bu da bizi sevindiriyor açıkçası. Dolayısıyla da büyüyoruz bu şekilde. Evet. Umarım bu büyümenin sonunda 2020'de o hedefe ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Ayrıca de tabii uluslararası bir vizyonda var. Uluslararası da kontaklar var. Zannediyorum birkaç ülkeyle de ciddi temaslarımız var. Dolayısıyla o uluslararası tarafta da bu yapıyı oturtturmak için çalışmalarımız var. Bu vizyona inşallah ulaşacağız. Evet. O yolda gidiyoruz açıkçası. Bir insanın girişimci tanımına uygun olabilmesi için hangi vasıflara sahip olması gerekir? Tabii kişiden kişiye değişen şeyler ama bir takım genel geçer doğrular var. Bir kere tutkulu olması lazım. Kendi yaptığı iş, yani girişimine de inanmış olması lazım. Çünkü insanları inandırabilsin. Çünkü girişim bir yatırımla buluştuğu zaman bir girişim. Dolayısıyla buna kendisi inanmayan bir insanın zaten başkalarına bu girişimi inandırması çok zor. Tutkulu olması lazım. Tutkuyu neden önemsiyorum? Çünkü bu bir meşakkatli bir yol aslında. Dolayısıyla orada inişler de, çıkışlar da, darbeler de yiyebilir. Ama o tutkusu onu hep ayakta tutacaktır. Dolayısıyla o tutku ve inanç kısmı benim için çok önemli girişimcide. Tabii girişimini anlatabiliyor olması lazım. Yani sadece kağıt üzerinde çok iyi bir görünen bir girişim anlatılmadığı zaman, gelecek planı olmadığı zaman, aksiyon planı gelecek için hazır olmadığı zaman o da yetmez. Dolayısıyla bunlara da hakim olması gerekiyor. Ama biraz daha böyle duygusal tarafına bakacak olursak, ki başarıya getiren de o oluyor genelde. Hep bunun Sizin rol modeliniz var mı? Valla ben aslında kendim şöyle, yani değişik bir aslında benim iş yaşantım oldu. Hiç beklemediğim şekilde babamın vefatı ve hiç bilmediğim bir sektörün yöneticisi. Amin. Dolayısıyla aslında kendi kendime de farklı bir yolda gerçekleştirmiş oldum. Benim rol modelim aslında diğer insanlar, yani spesifik bir örnek veremem ama tutkulu inançlı. Sonuçta ben de hani inanmasaydım, hiç bilmediğim bir işte, ki hala ben kuaförlük yapmıyorum, sadece işletmecilik yapıyorum. Hiç bilmediğim bir işte başarılı olamazdım. Evet. Demek ki bir aynı benzer noktaları, duygusal anlamda benzer noktaları taşıyorum ben de. Birbirimizin rol modeli olabilmeli. Dünyada 400 milyondan fazla girişimci olduğu iddia ediliyor. Bu sayı Türkiye'de ve Adana'da kaçtır? Yani 400 milyon rakamı ne zaman onun istatistiği tutulmuş onu bilmiyorum. En son Doğrudur. Bu günden güne artıyor zaten. Mesela ben geçenlerde 2011 ile ilgili bir girişimci makalesi okumuştum. O zaman işte Türkiye nüfusunun %7.2'si gibi bir rakam işte girişimciydi. Tabii 2011'den bu yana girişimcilik, bu startup kavramları tabii çok daha fazla geliştiği için 8-9 yılda daha da artmıştır diye düşünüyorum. Adana'da da çok görmeye başladık artık. Fakat şurada şöyle bir ayrım var, yani olmalı. Hani her olay bir girişim değil. Yani gidip de bir pastane açmak bir girişim değil. Yani kendi paramı götürüp bir işe yatırmak girişim değil. Girişim farklı bir kaynakla buluştuğu zaman ve hayata geçtiği zaman o startup kavramı gerçekleşmiş oluyor. Dolayısıyla bu karıştırılıyor ama gerçek anlamda girişimcilerin sayısını net olarak bilmemekle beraber yükseldiğini ve şu anda da ciddi anlamda bu işlerle ilgilenildiğini biliyorum ülke çapında. Evet. Adana'da zaten biliyorsunuz bir şeydir bu konularda, birçok konuda olduğu gibi ülkemizde öncü. Adana'daki değerler de önemli değerler. Dolayısıyla Adana'da ciddi anlamda da girişimcilerin olduğunu düşünüyorum. Biliyorum. Kendini girişimci kabul eden birisi bu vasıflarını nasıl değerlendirmeli? Bize başvurmalı, öyle söyleyeyim. Şimdi bu konuyla alakalı tabii ülkemizde geç aslında var olmaya hayatına başlamış bir oluşum, bir girişimcilik kavramı. Tabii insanlar da ne yapacağını bilmiyorlar doğal olarak. Bizler, yani bizim gibi kuruluşlar, o konuda zaten o işin mutfağını o insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Biz direkt olarak gidip de ona yatırım yapmıyoruz zaten. Yani birisinin bir girişimi var ve işte biz de sana para verelim diye bir yatırım yapalım diye bir durumumuz yok. Biz o yola giden mutfağız. Onu oraya en iyi şekilde nasıl hazırlarızı tasarlayıp ona göre çalışan bir firmayız, öyle söyleyeyim. Şehirde de benim dediğim gibi işte takım dernekler zaten paydaşlığımız da var her zaman. Onlarla da irtibat halindeyiz ama şu anda şehirde bunu profesyonel anlamda yapan ve somut sonuçlara ulaşan
tek platformumuz diyebilirim. Evet. Sosyal medyamız var zaten, gerek benim gerek kurum platformu Gain Global Adana'dan, yani Gain Global Türkiye'den bütün içeriğimize ulaşabilirler. Direkt olarak bana da ulaşabilirler. Ben bütün detaylı bilgileri kendilerine veriyorum zaten. Her ay zaten, belki birazdan muhtemelen konu oraya da gelecekler, her ay düzenli olarak aktif etkinlikler düzenliyoruz. Bunlara katılımcı olabiliyorlar. Ve her katıldıkları etkinlikte zaten Gain Global sunumunu dinliyorlar. Ne olduğunu her etkinlikte biz insanlara anlatıyoruz. Dolayısıyla girişimciler, girişimci adayları bizim platformumuza geldiklerinde yeterli donanıma sahip şekilde çıkacaklardır. Evet. Peki KOSGEB'le bir işbirliğiniz var mı? Çünkü onlar da girişimci sertifikası veriyorlar. KOSGEB'le direkt olarak bir ilişkimiz yok yani. Biz girişimcileri KOSGEB'e direkt paslamıyoruz. Ama tabii en direkt olarak onlarla da aynı aslında amaçta olduğumuz için KOSGEB'e giden yolda bunun nasıl gidebileceğini, nasıl yararlanabileceğini göstereceğimiz eğitimlerimiz, seminerlerimiz oluyor. Aynen öyle. Bugüne kadar size başvuran girişimcileri, yatırımcılarla buluşturmada ne kadar başarılı oldunuz? Elde edilen sonuç tahmini ne kadar? 1,5 yılda yaklaşık 6 proje dinledik. 6 projenin tabii her projeyi zaten çıkartamıyoruz ama 3 tane projeye çok ciddi ağırlık verdik. 3 tane projeyi gerek işte melek yatırımcı dediğimiz bireysel olarak ulaşabileceğimiz kişiler, gerekse yatırım fon şirketlerinin sahipleri veya onların yetkilileriyle görüştürme şansı bulduk. Bir tanesi hatta bir lise öğrencisinin girişimi. Bunun Çukurova Üniversitesi'nde University for Society diye bir etkinlik vardı. Oraya çıkarttık. Orada çocuk zaten birinci oldu projesiyle. Oradan sonra aynı etkinliğin ODTÜ'deki etkinliğinde orada da şu an geçen 2 gün evvel, 3 gün evvel olması lazım. Orada da yarıştık. Oradan da iyi bir sonuç bekliyoruz. Oradan sonra da eğer derece alırsa 21 Aralık'ta yine University for Society'nin düzenleyeceği büyük demo day etkinliği olacak. Oraya Acun Ilıcalı'nın asistanıyla falan da konuşuyorlar. Ciddi anlamda ülke çapında çok değerli insanlar gelecek ve dinleyecekler. Ondan sonra da zaten olay işte Amerika, Silikon Vadisi gibi yerlerden danışmanlık alabilir mi? Böyle bir projemiz var. Bu önemli bizim için. Evet. Bir tane projemiz House of Human diye bir kuruluş var. Yine girişimcilik danışmanlık şirketi. Şu anda orada yatırım alabilecek girişimler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Bir tanesi yine geçen bir melek yatırımcıyla irtibat kurup önümüzdeki günlerde hayata geçireceğimiz bir proje. Yani 3 tanesini şu anda çok aktif olarak değerlendiriyoruz ve sezona yeni başladık. Biz bu girişimleri fikir geliştirme atölyelerinde dinliyoruz. Gain Global'ın etkinliklerinden bir tanesi de bu. Bundan sonra da her ay düzenli olarak ciddi atölyeler de yapacağız. Hepsini bekliyoruz açıkçası. Bundan sonra da çok sık yapacağız bunları. Evet. Teorik olarak iyi bir girişimcinin bir yatırımcıyla buluşturulması ülke ekonomisine büyük kazançlar sağlayacağı anlaşılıyor anlattıklarınızdan. Pratikte de bu böyle mi? Kesinlikle öyle. Yalnız zor bir konu. Şimdi biz hep girişimcilik ekosisteminden bahsediyoruz. Fakat tabii girişimcilik ekosisteminin vuku bulması için, yani onun değerli kalınması için bir de yatırımcı tarafı var bu işin. Yatırımcılık ekosistemini pek konuşmuyoruz. Aslında zor olan tarafı bu. Çünkü insanlar yatırımcılığın ne olduğunu tam olarak bilmiyorlar. Bunun çok finans anlamda çok müsait insanlardan da bahsediyorum. Evet, finansı çok müsait. Fakat nerede ne var, nereye yatırım yaparsam olur gibi konularda çok bilinçli değiller, öyle söyleyeyim. Siz de takdir ederseniz piyasanın içerisindesiniz. İşte burada atıyorum organize sanayide fabrikası olan, ciddi cirolar yapan bir firmanın, fabrikanın, kuruluşun sahibi bile burada aslında çok çok daha değerli, belki milyon dolarlık, milyar dolarlık projelere gidecek işte aplikasyon projeleri varken, dünya çapında projeleri varken işte gelip daha böyle bilinen bir markanın franchise'ını alıp burada kafe işletmeciliği yapıyor gibi söylüyorum. Halbuki onları biraz daha bilinçlendirirsek ki Adana'da da bu bilinci yaratmak adına çalışmalar yapılıyor. O zaman çok daha etkili olacaktır. Hani bir yerlerden bir şey çıkartmaya çalışıyoruz ama yatırımcıların da buna gerçekten dikkat etmesi lazım.
bu çabamıza dikkat etmeleri lazım. Dolayısıyla ülke ekonomisine katkıları, bunlara dikkat ederlerse eminim zaten çok faydalı, çok da etkili projelere yatırım yapacaklardır. Evet. Yani tek düzelikten çıkacaktır o diye düşünüyorum açıkçası. Kentimizdeki genç girişimcilere yönelik çağrınız nedir? Vallahi dediğim gibi az önce de söyledim. Eğer tutkuları varsa, inandıkları bir projeleri varsa mutlaka getirsinler. Mutlaka konuşalım, değerlendirelim, hep birlikte tartışalım. Daha iyi nasıl olur, daha etkili nasıl olur, eksikleri nedir, bunların hepsini konuşalım ve gereken yerlere ulaştırmaya çalışalım. Adana'da çok değerli arkadaşlar var, çok değerli hani genç arkadaşlar var, öyle söyleyeyim. Hepsi de zehir gibi, birçok konudan haberdarlar. Ben de onlardan çok şey öğreniyorum tabii bu süreçte, yani bu lider direktörlüğü yaparken ben de girişimcilik adına çok şey öğreniyorum. Dolayısıyla bu değerlerini bir şekilde bizimle paylaşsınlar, çünkü bizim işimiz bu. O değerleri bir şekilde hayata geçirebilmek, bir şekilde gidebilecekleri yer, en maksimum yer neresi oraya götürebilmek. Dolayısıyla hiçbir şekilde vazgeçmesinler. Biz buradayız zaten, bu işi profesyonel olarak yapıyoruz. Her zaman onların yanında olacağız yani. Programımızın sonuna geldik Sayın Yağmur. Teşekkür ederim, sağ olun. Son olarak vermek istediğiniz bir mesajınız Ben var mı? teşekkür ederim. Sağ olun. Zaten sizinle sürekli iletişim halindeyiz. Yani bizim yaptığımız işlerin zaten bir haber değeri taşıdığına inanıyoruz. Siz de bunu görüyorsunuz. Zaman zaman sizinle beraber programlar yapıyoruz. Umarım iletişimimiz hep böyle devam eder. Siz de çünkü hem kentimize çok değerli işler yapıyorsunuz. En azından değerli işler yapılmasının görülmesini sağlıyorsunuz. İnşallah hep beraber kendimiz için, şehrimiz için daha faydalı işler yapmaya devam edeceğiz. İnşallah. Dediğiniz gibi biz de kentimiz için değerli işler yapanların arkasındayız. Her zaman da arkasında olacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz Ben teşekkür programımıza ederim. katıldığınız için. İncigül ve Gazete manşeti sona erdi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili izleyenlerimiz.